wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Mbad. Baik. Kita lanjutkan sampai halaman 100 dari surat An-Nisa. Fadhal, silakan Ustaz Fathur Rahman. Halaman 100 ya, Ustaz? Iya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها
فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Ulangi wal kafirnya tadi. Innallaha jami'un. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Baik. Barakallahu fiik. Tadi di ayat 135 tadi antum baca wa in talwu berapa harokat Sat? 100. 135. Oh iya. Bayin tali. Akhir-akhir itu. Wa in talwu. Oh iya. 4. 4 harokat. Kenapa 4 harokat Sat? Tadi perasaan 2 harokat deh. Oh iya. Coba. Kenapa dibaca 4 harokat? Mat wajib. Mat wajib. Mat wajib itu hamzahnya dalam satu kata, Sat. Oh iya, mat jais ya. Kenapa mat jais? Kenapa disebut mat jais? Sebabnya apa? Karena hamzahnya itu di beda kata. Sebabnya hamzah. Apa yang bertemu hamzah? Mat tobi. Mana huruf mat tobinya? Huruf matnya mana? Anda pakai mushaf Indonesia, Ustaz? Ya, iya. Ada huruf matnya di situ? Nggak ada. Nggak ada. Iya, talwu, ya itu ada huruf matnya, Sat. Tapi nggak tertulis dalam rosem, ya. Dia tidak tertulis dalam rosem. Wawnya ada sukun, tapi nggak ditulis. Ya, jadi ada huruf mad bertemu hamzah di beda kata, ya. Huruf mad bertemu hamzah di beda kata. Nah, berarti dia apa? Mad jais munfasil. Baik, 4 harokat ya tadi Hasan antum 2 harokat kalau nggak salah. Nah, baik, bebas. Baik, lanjut nomor 2, betul? Nah. الذين يتربصونكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين والله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. Nah, Masya Allah, barakallahu fiik. Lanjut, tafadhol. Ustaz Mukhlisin. Baik, Ustaz. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di halaman 102, di sini ada khilaf, Ustaz. Ayat 152. Bahwasanya Imam Syu'bah mengganti ya-nya menjadi nun. Pada lafaz apa? Lafaz yu'tihim, Imam Syu'bah mengganti ya-nya dengan nun. Nu'tihim. Baik. Ya. Nah, ada. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. La yuhibbullahu al-jahra bis-su'i minal qawli illa man zulim. Wa kana Allahu sami'an 'alima. In tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su' aw تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتكم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقكم الطور بميثاقهم فوقهم الطور
Fauqahumut tur. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Baik, Masya Allah, barakallahu fiik. Lanjut. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. نعم بعدها ما شاء الله. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di halaman ini tidak ada khilaf. Naam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Ya'qub wal asbaq wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa atayna Dawud zabura
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. طيب, Masya Allah. Nah, ya di lafadz Ibrahim, ya Ibrahim di surat An-Nisa berulang 4 kali ya. Kalau di sebelumnya Ali Imran berulang 7 kali. Sebelumnya Al-Baqarah berulang 15 kali. Kalau di sini ya di Rosam yang kita baca tulisannya Ibrahim pakai iya. Tapi khusus yang di Syam ya, mushaf yang Syami berarti siapa? Ibnu Amir ya. Itu tidak memakai iya. Nah, ini bedanya di situ. Nanti yang punya mushaf yang Ibnu Amir silakan dicek. Baik. Jadi perbedaannya di situ. Nah, barakallahu fiik. Lanjut. Ustaz. في هذه الصفحة إن أوحينا يا أهل الكتاب لا يوجد الخلافات. ما في خلاف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان
من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. Baik, Masya Allah, Masya Allah. Ya, di awal di ayat 171 di lafaz la taghlu ini masih pembahasan yang kemarin ya, dia bukan bahasa Hijaz, dia bahasa suku Muzainah ya, suku Muzainah yang artinya la tazidu, jangan berlebih-lebih. Nah, jadi kalau kita kupas di surat An-Nisa ini selain pakai bahasa yang asing ya, maksudnya menurut Imam As-Suyuti ada 9 bahasa selain dari bahasa Quraisy. Nah, nanti insya Allah kita tuliskan ya. Kemarin sebagian sudah kita sebutkan ya di ayat-ayat sebelumnya. Tapi yang di awal-awal terlewat pembahasan. Insya Allah nanti kita tuliskan. Nah, barakallahu fiik. Lanjut. Minal bidayah. Baik, minal bidayah. Ustaz Fathur Rahman, fadal Fathur Rahman. Mana Fathur Rahman? Nah, fadal. Di halaman ini ada surat apa? Di kalimat Faridwana. Surat Al-Maidah ya berarti ya? Al-Maidah sih. Nah. Surat Al-Maidah di kalimat Ridwana. Kalau Imam Syu'bah mendhamahkan Warubwana. Benar sih. Nah, sahih. Kemudian ada lagi? Ada lagi, satu lagi. Bawahnya. Nah, sahih. Sana'an. Imam Syu'bah mensukunkannya. Sukunkan enam. Iya. Syan'anu, enam, sahih. Naam. Fadal. Ikra. Yastaftunak qulillahu yuftikum fil kalalah in imru'un halaka laysa lahu waladu wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha illam yakul laha walad فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله
ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Nah, barakallahu fiik. Ya, tadi di akhir surat An-Nisa kata imru'un isnataini ya, sudah kita jelaskan kemarin. Isim yang simai ya, diawali dengan hamzah wasal. Sementara imru'un hanya ada satu tempat, hanya di sini ya. Hanya di akhir surat An-Nisa. Kemudian di awal surat Al-Maidah yang ayat pertama, sebagian ada tanda wakofnya di situ di bil uqud ya. Itu menunjukkan ya, mungkin di cetakan yang lain ada tandanya. Yang cetakan Indonesia apa? Yang pegang mushaf Indonesia. Ada qila atau apa? Tanda wakofnya. Ustaz Fatur Rahman pakai cetakan Indonesia mushafnya. Atau mushaf yang pegang mushaf Indonesia siapa? Ada nggak pakai tanda wakaf apa itu? Coba dilihat. Karena di situ, di Kufiyun dia ayat ini sampai ayat 1 itu satu ayat. Tapi kalau di jumhur yang lain, qiraat yang lain itu dia 2 ayat. Ya, jadi berhenti di bil uqud ini ayat 1. Lanjut uhillat lakum dan seterusnya itu ayat kedua. Nah, ini jumhur ya, dari Madani, Maki, dari Basrah, Syam itu ngambil pendapat ini dijadikan 2 ayat. Ada ketemu nggak di mushaf Indonesia tandanya apa? Kalau di Indonesia wakafnya al-waqful aula. Waslu aula. Nah, itu dia. Nah, ya jadi ini salah satu ciri khas ya, kalau yang Kufiyun itu ya disambung itu lebih utama karena supaya dikhawatirkan biar nggak rancu dengan qiraat yang lain. Karena qiraat yang lain jumhur dia itu penggalan ayat pertama, wakaf di situ nanti dianggap nanti dikiranya dia ayat yang berbeda gitu. Nah. Baik, nah. Lanjut silakan. Dua siapa? Ya. Fadal. هناك ليس هناك خلاف في هذا نعم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Masya Allah, barakallahu fiik. Iya, tadi melengkapi yang tadi di ayat pertama tadi, bil uqud ini juga termasuk bahasa, selain bahasa Hijaz ya. Ini masuk bahasanya suku Bani Hanifah. Nah, bil uqud. Nah, perjanjian. Baik, lanjut. Di halaman ini suratul Maidah ada fihi khilaf Nah, di ayat qira'ah wa arjulakum qira'ah Imam Syu'bah mengkasrahkan lam wa arjulikum. ya bukan dikatakan qiraah Imam Syu'bah tapi riwayat. Riwayah Imam Syu'bah mengkasrahkan lam menjadi wa arjulikum. Baik. Yang kedua kata syana'anu. Nah, sama ya. Syu'bah, ya. Nah, sudah berlewat. Sukunkan nun. Jadi syana'anu. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا
فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Nah, Masya Allah, Badah, lanjut. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل فبما نقضهم ميثاقهم لعنهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. Nah, Insya Allah. Ya, di ayat ke-13. Di ayat ke-13 di kata Qosiyah. Nah, ini kalau dari Rosem, nah, itu Abu Dawud dan Ad-Dani sepakat dia hadhaf alif kecuali di satu tempat. Ya, kecuali di satu tempat di surat Al-Hajj nanti. Al-Hajj 53 kalau nggak salah. Wal Qosiyah ada
isbatul alif ya. Jadi pada kata qasiyah Adani dan Abu Daud sepakat dia hadzaf alif. Jadi di tempat itu. Nah, kemudian pada kata tadi yang di atas nikmat ya, ini yang udah disebutin oleh Imam Ibnu Jazari, dia pakai ta maftuhah. Ya, ini tempat ketiga berarti. Tempat ketiga dari berapa? 11 tempat. Nikmat ya yang ada atau yang menggunakan ta maftuhah. Sepakat dengan ta maftuhah. Baik. Fadhal, Badah. Di halaman ini tidak ada khilaf. Nah, sahih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. Ya. Di ayat 15 ya. Di ayat 15 di ya'fu an katsir ya. Itu kalau jumhur ulama ini dipisah, dia ayat tersendiri ya. Jumhur berarti dari Imam Nafi ya, Ibnu Katsir, Abu Ja'far ya dan seterusnya. Selain Kufiyun dia nyambung jadi satu ya, satu ayat. Tapi kalau jumhur dia jadi dua ayat. Berarti ayat berapa? Ayat 16 karena tadi udah geser ya, berarti ayat 16 dan 17 di sini. 16 dan 17. Jadi qad ja'akum sampai mubin itu dia ayat ke-17. Nah, lanjut Badah. Amma fi hadhihi safah la yujad al-khilaf Ustaz. Nah, sahih. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير
والله على كل شيء قدير. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إنا فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Mukminin. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Nah, sebab ada riwayat yang lain membaca mu'minin ya. Mukminin. Pakai nah. Baik, di ayat ke-20. Waja'alakum muluka. Ini juga bukan bahasa Hijaz ini. Ini bahasanya suku Kinanah. Ya. Waja'alakum muluka. Orang-orang yang merdeka. Baik, lanjut. Doruman. Minal bidayah. Masya Allah. Fadal. Abdurrahman. Kamu dauran hati. Fadal. Nah. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بينك وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. هناك خلاف يا شيخ. نعم. Jadi Nah.
Yadi. Iskanun ya. Nah. Yadi. Oh ya. Yadi ya. Di lafaz yadiya Imam Syu'bah mensukunkannya. Jadi ma dan munfasil ya. Yadi ilaik. Nah. Nah. Tadi. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani Idgham naqis. Basalta. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوأ بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غربا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Baik, nah, Masya Allah. Ya, di ayat 25. Fafruq, ini bahasa suku Madian. Fafruq, bahasa suku Madian. Kemudian di ayat 27, ini banyak sekali yang salah. Kalau yang pakai mushaf Madinah malah ya, banyak salah. Ya, naba abnai, ya, itu iya ya. Huruf ya aslinya kayak gitu, nggak ada titiknya. Kalau di mushaf Madinah, ya itu nggak ada titiknya. Nah, baik. Jadi itu bukan alif tapi ya. Naba abnai, tadi udah betul. Adama bil haqq. Kemudian pada lafadz basalta, ya basalta ini idgham naqis, apa ini? Lanjutannya apa? Idgham naqis. Ayo, apa Zat? Sogir. Terus apa lagi? Ya mutajanisain Ustaz. Mutajanisain. Nah, mutajanisain. Ya, ada banyak yang idgham. Salah satunya to dengan ta. Semua idgham mutajanisan itu dia idghamnya kamil. Kecuali satu aja yang to bertemu ta, ini dia idghamnya naqis, ya. Idghamnya naqis. Ya, alasannya kenapa? Alasannya to ini sifat hurufnya paling kuat di antara huruf yang lain. Ini alasan yang pertama. Jadi sifatnya nggak bisa hilang. Nah, to dengan ta, ada berapa kata di Al-Qur'an yang terjadi seperti ini? Yang terjadi idgham naqis. To dengan ta, mutajanisan, idgham naqis mutajanisan. Di Al-Qur'an.
Selain 2. basalta. Apa lagi? Apa aja? Basalta dan ahadtu. 2. Ada lagi? Oh, ada lagi. Farrotu. Farrotun ya, farrotun dan farrotu ya. Jadi basalta ada di Al-Baqarah udah ya, Al-Baqarah Maidah ada 2 tempat. Kemudian farrotum ada 1 tempat di Yusuf. Farrotum, kalau yang farrotu itu di Zumar, Az-Zumar 1 tempat. Ahadtu ada di mana? Ahadtu An-Naml ya kalau nggak salah. Jadi ada 5. Nah, ada 5 tempat yang idgham mutajanisan yang nakis, yang to bertemu dengan ta. Baik, alhamdulillah. Jadi tadi masuk ke bab usul ya. Bab usul. Nah, usulnya Imam Syu'bah maksudnya. Alhamdulillah sampai di sini ya. Sampai di ayat 31 surat Al-Maidah. Nah, ada pertanyaan? Fadhal. Alhamdulillah, halaqah 1. Halaman 112. Set. Nah, Itu antum tahu nggak, Set? Yang di ayat 23 rojulan, siapa dia, Set? Qala rojulani ada. 23. Iya, Set. Kenapa? Iya, rojulan itu siapa maksudnya, Set? Apa ada Baca tafsir lah. seseorang? Oh, Baca tafsirnya dulu. Iya. Kira antum tahu, Set? Iya, baca tafsir. Ya, kalau baca tafsir jadi tahu nanti. Nah, iya baca dong. Masa kayak gini antum tanyakan, ya baca dulu lah. Kalau nggak ketemu baru tanya. Ya, Masya Allah. Nah. Yang lain? Ya, alhamdulillah ya. Cukup ya? Masya Allah. Baik, alhamdulillah. Kita cukupkan. Kita akhir dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair. Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Barakatuh. Syukran jazakallahu khairan.